tambe nos ta sumamente contento awe tardi cu bishita di nos Prome Minister. Anto mesora mi kier a duna e microfono na nos Prome Minister. Danki. Bon tardi, bon tardi. Ta un placer pa si, ta un placer pa mi ta presente awe pa asina mi por bishita nos grandinan di entre otro Koraal Spek, Maripampun, Charasil, Serey y otro barionan pa asina nos conoce nos grandinan, pero pa nos mira tambe cu Reda Social ta haciendo e trabou cu nos en berdad a pidi nan pa haci, enfoca mas tanto riba actividadnan pa nos grandinan den bario. Sumamente importante pa nos grandinan bishita diferente area y barionan di Kòrsou huntu kaminda nan por sinta, konosé otro, interkambiá di idea, interkambiá di informashon ku otro i papia kon e bon tempunan aya tabata ta. Pero nos tin ku sòru pa e tempunan aya pa di un òf otro forma e kosnan bon di e tempu ei bin bèk. Por ehèmpel, e aspekto di seguridat, e kòntròl sosial den bario, e komunikashon ku tabata eksistí e tempu aya, nos ta sinti hopi falta di dje aktualmente. Aktualmente kada un di nos ku ta mas hóben ta sinta wak nan telefon, ta pin i kasi no tin komunikashon. I ta p'esei e tipo di aktividatnan aki ta sumamente importante, pasobra e ta duna ami komo un di boso ministernan sirbidó un oportunidat pa bin konosé nos grandinan un tiki mas djaserka personalmente. I mi no ke bai papia hopi, pasobra un bes aki lo mi pasa serka kada un di boso pa saludá i papia ku boso un ratu. Mi ta apresiá di por tabata tei presente i mi ta deseá kada un di nos grandinan un bon apetit i un felis dia. Danki. Mi ke yama Prome Minister i su team masha bon bini. Mi ke deseá hopi forsa. Sabiduria nos mester di dje pa goberná pais. Nos sa ke intenshonnan ta bo, nos mester por yega kaminda nos mester yega. Nos ku ta grandi hopi bes nan ta lubidá e sabiduria ku nos tin, anto nos ta bisa nos tin ku kuminsá pone den práktika. Paso nos hóbennan ku ta bini mester sa. Di unda e experiencia ta bini? Masha danki. Danki, danki. Sigur esey ta un hecho, e traspaso di experiencia. Y si boso tin cualke idea con esey por sosode na un manera cu reda social tambe por yuda envolvi, por ta por trece Hóbennan huntu ku nos grandinan anto den sierto seshon di, laga nos bisa, deliberashon, diskushon pa debatí riba kiko ta pasando den nos komunidat. Pasobra ta importante pa nos hóbennan tin bos, pa nos grandinan tin bos, esnan ku ta traha tin bos, e hende muhé tin bos, tur hende mester tin un bos den nos komunidat i nos sigur ta kòrda riba e bos di e grandinan tambe i lo ta bon señor George pa Reda Sosial tambe trata na trese tur e gruponan aki huntu, hóbennan, grandinan. Laga mi hasi mesora e reto mesora. Por ehèmpel nos tin e grupo di Koraalspecht. Mi ta pidi bosnan pa saka un karta pa e hóbennan. ku bosan konosé den bario. Anto ora bosan tin un kandidat di hóben, nos lo bai organisá un enkuentro di e hóbennan di e bario i e grandinan. Anto huntu nos lo skohe e tópiko pa asina e ta na bienestar i desaroyo di kada unu, pero prinsipalmente tambe na bienestar i desaroyo di e bario. E ta konta pa Marie Pampun, e ta konta pa Steenrijk, e ta kontra pa Koraalsberg. Kòrda ku bo a tresé pa dilanti, pues nos ta warda bosnan. Danki. Anto mi ta masha kontentu komo miembro di e organisashon Samenwerkende Fondsen ku kaminda nos por a duna un granito di arena pa yuda e hendenan aki den nan esfuerso pa nan subi nan kalidat di bida. I loke señor Asjes a bisa awor ei ku E grupo di hende grandinan ta e promé grupo ku mester kòrda riba nan pasobra ta nan a hasi sakrifisio henter nan bida kaba pa nan yega kaminda nan ta awe i pa nan sostené nan yunan, esei ta un gran kos. Di parti di Samenwerkende Fondsen, kaminda nos por yuda, nos lo sigui yuda.